Nye ga kple wo wɔna business ɖe du. Eva va me gbe ɖeka be míaƒe business megava le afɔ tsɔm o. Eye mía katã mí kaka. Azɔ yeƒe agbakɔ ɖe le nunye, edi be yeaxɔe. Togbɔ be mebe te agba ma vɔ. Mele didim be míayi ɖe egbɔ le kɔƒe ma me. Nàɖe ɖokuiwò fiae. Meka nu si míawɔ kplii o. Ne miate ŋu ɖayia, aganye nu si nadzɔ dzi nam lo. Miegawɔ vodada o, miekpɔ gbɔ nyuie be miakpa kplii nam. Xexexexe. Nye didinyae nye be makpɔe wòaku. Ɖe nèse nya si megblɔ na wòa? Adzɔ dzi nam bena miawɔ dɔ sia nam enu wòakɔ. Mele gbɔgblɔ na mi be mi kpakple Ben migawɔ vodada o. Medi be nexɔ tukpe, mizi tukpe ame atɔ̃, ame atɔ̃, mizi nɛ le yeƒe sɛvo me. Meka ɖe mia dzi lo, ɛ, adzakpese mienye nam. Ɖe miese nya si megblɔa? Ɛ, boss. Boss, medi be míayi afi ma fifi lae. Ale be míate wɔ dɔ ma kaba, ɛ, boss. Aleke nèkpɔe ɖo, boss? Ah! Ne nye be yewoayi fifi la ya, mekpɔ gblẽ naneke o gake nenye be mietɔ misɔ gbe, menye be miame evea koe la te ma yi afi ma o, ɖe mekpɔe oa? Ne mi mele gbɔsɔsɔ me hafi yi oa, mate ŋu de mia dzi o. Ye hã ɖo adzavi kpesia ɖo. Nye ŋutɔ maɖo ŋkeke na mi, nukeke si mekpɔe be edzi dzana vie ye miaxe ya vɛ kpakple be nam. Madidi o, miayi ɖe teƒe ma ate nye kɔsiɖa sia me. Gama mea, miate vɛ lé le yeƒe aƒea me. Nèɖo to ma? Ele na wò be nàyɔ tɔ kpɔtɛawo eye nàgblɔ nya sia na wo. Eme kɔ na mia? Meka ɖe mia dzi loo. Ame aɖeke megawɔ vodada o. Agba si ye medɔa? Ele mɔ dzi gbɔna nam, ya ta medi be etsɔ si ne gbɔna, miave kɔ ame dɔdɔ kple agba va nam. Meɖo to boss. Chantel, everything is set. We await your arrival. Safe trip, girl. Fonye, ame aɖe ŋlɔ message na wò. Ame ka wònye? Fofonye, ɖe nu sia nu le yi nyuiea? Nyemele naneke gɔme sem o ɖe. Fofonye, nu ka le edzi yim gblɔe na ame? Menye nɔviwòe menyea? Nyemele nyawo gɔme sem o loo. Nu ka ta màƒo nu nam o? Mese nye nyawoe nyi nya sia o. Trɔ dzo yi ɖe xɔ me. Gake nyemele nuɖeke gɔme sem o ɖe. O nɔvinye. Nèdi be maɖe nya sia gɔme na yea? O megatsi dzi o, magblɔe na wò le megbe. Ẽ, nèɖo to ma? Wò ya megatsi dzi o, nu sia nu le yi nyuie. Eme kɔa? Megatsi dzi o, nu sia nu la yi nyuie, nèsea? Azɔ ako nu makpɔe. Nɔvia dodoe nènye nam. Edzɔ dzi nam. Fogã, wò nuɖuɖua sɔgbe. Enyo, mesee. Enyo, meyi ɖe xɔ me. Amegã, mekpɔ be le nuwò aha vɔe. Meva be maxɔ nye ga. Kpɔ ɖa, buzi le ŋkɔ nam. A, meva be maxɔ nye gae. Ɖe mese nya si megblɔ na wòa? Amegã, tsɔ nye ga nam. Esime nèdzo nu wòaha vɔa, nu ka tae mèdi be yeaxe fea nam o, ẽ? Aƒenɔnye dom lo be maxɔ ga va. Tagbɔe gblẽ na wòa? Ɖe mesi le dzodzoma? Ne mèkpɔ ɖokuiwò dzi nyuie oa, nyemaxe fe ɖeke na wò o. Ŋutɔ tsã ga ɖeke mele asinye o. Nu ka wònye? Tsɔ nye ga nam. Afɔ le nye kum lo, tsɔ nye ga nam madzo. Nu ka? Gbegblẽm nènɔ hafi nɔ nu ƒom nam nenema? Buzi le ŋkɔ nam. Nu ka wònye le fu ɖem na wò? Nu ka be ga? Tagbɔkukutɔ. Gabiam ga nakpɔ. Madza nebe yi nyea? Egbea mido go ŋusẽ si nele asiwòa nàɖi fiam. Nebe yi kpe se alo? Egbea nye kple wò mido go. Mebe egbea nye kple wò mido go. Azɔ ava ŋkɔ. Nèle nye kpɔm. Nèsusui be yeate kpe dzinyea alo leke nèle susum ɖo? Kpɔ ɖa mèganye ko be yi tɔ vɔ. Egbea mido go ye loo. Nèle nye kpɔm. Nya si ke gblɔm mele na wòa ɖe mege ɖe eme na wò nyuiea? Alo leke o? Tsɔe ko be yi tɔ vɔ egbea loo. Nèsusui be míatsɔe kea? Tsɔtsɔke meli o. Egbea maɖe ɖokuinye akɔ fia wò, nèle esema? Edzɔ dzi nam bena esi menya asi na mie katã, miawo katã miele mɔ dzi abe ale si ye megblɔ. Minya nu si tae meyɔ mi ɖoa? Meyɔ mi be miava do akpa nam. Menya be ame kpesekpesewo mienye eye ame aɖeke mete wɔna mistake o. Mede akpe na mi abe ale si mia katã miele gbesɔsɔ. Ema ɖeɖea ede dzidzɔ nam. Mikpe ɖe nunye ne mate ŋu ɖu aʋa sia dzi loo. Nye metsɔ nya aɖeke kɔ wlua ɖe ame aɖeke o loo. Gake ame míayi afi ma. Le nyateƒe mea, ate nye bena etsɔ si ne gbɔna enye kpesekua. Afi ke nye afi ma. Mi na wotso ge le mɔ dzi ye lo he nye kpesekua. Agbabiawo le gbesɔsɔ. Wosusui bena yewo koe nye ŋusẽtɔ. Ele na mí be míaɖe fia wo be míkpe se wu wo. Ẽ, misi atɔnyewo. Wobe ɖoɖowo katã le gbɔnye. Ya ta mímatsi dzi be míado ŋkɔ o. Agbe axɔ dzo do tsɔ. Nɔviwo gbɔna. Mina míage ɖe eme. Wole gbesɔsɔ ne woadze mɔ yi ɖe Ben gbɔ. Azɔa, azɔa nɔ to dzi nase nu si nava yi dzɔ. Wò ya kpɔe ko be Ben megava li o. Nèsia? Yebe habame ƒe nuƒo mawoa, woanɔ te nɛ. Maɖe fia egbe be mese nu wui. Esi menya ale si wobunam oa, egbea woaɖi le ŋkume nɛ. Ya ta nɔ to dzi nèle to ɖoma? Adzɔ dzi nam be wòaɖae. Nyemegadi be wòanɔ agbe sia me o. Enyo, enyo, tsɔe ko be va eme vɔ. Mègatsi dzi o, ame sesẽwo nye. Ben, wò ŋkeke mamlɛ nye sia. Nàse veve tso gbea dzi tsɔ yi mavɔ. Esusui be yeate kpakɔ kple mí. Menya be míɖo adzakpe se o. Ela ku. Mm. Enyo ŋutɔ. Ale si ye nèƒo nua, edzɔ dzi nam. Meka ɖe dziwò lo. Kpɔ gbɔ be wò dzɔlawo newɔ dɔa, dɔa nu wòakɔ. Enyo, meɖo to o. Bye. Tsɔe ko be eva eme vɔ. Nèsia? Tɔnyewo. Míetɔ bɔs. Mie katã minya edɔ si ke gbe yim miele. Ne mige dze yeƒe aƒea mea, ame aɖeke megakpɔa vo o. Menya be ame kpese mienye nam. Mi paki ʋua ɖe mɔ dzi lo hafi miaɖe zɔ. Ame aɖeke megagblɔ be yeakpɔ blanui nɛ o. Migaŋlɔ be nya si megblɔ na mi egbea lo. Miate ŋu yi. Enyo boss. Mistake meli o lo. Nu gbegblẽ si nenɔ nu gblẽm le nunyea, game su na wo be woƒe ta la yi to. Nyematsɔe ke o. Gaƒoƒo sia nye gaƒoƒo si ke aʋala la dze gɔme ɖo teƒe na ame sia ame.